इकाई खुमनजरीबा इयाम्बा श्री मनिंद्र कोनसमना अकनबा वाकत अमा मणिपुरी वैष्णव संप्रदाय की मफमदा ngasi numit nini gi mamangda mahakki YouTube channel gi khuthangda thangkat pirakpa yamna laibak phaba amani haina laujai iyamba simakti Manipuri Vaishnav Singhi atangba lan amani haina matam chuppada laujai namabali namba fi samna ikoina namabali dang hairaga khangnariba fi asigi season na famgi maramda atom bomgum थादरप वाफमसिंग मरम ओइरगा संकीर्तन तौजबा अंगांसिंग अमदी ब्राह्मण वैष्णव सिंह चौराकना यांखई चामना वीडियो अदु थाजिल्लक्तुना वाहंग कया हंगलकपदा लोइना पाउकुम पीबा वारकपा अमदी नमाबलीबु हक्सांग थोंगबदा अंगांसिंगना अकीबा अमा पोकपा तारे खलकपदगी तंगाई फदना वीडियो असी सेमजखिबनी मणिपुरी वैष्णव सिंगना ngasi उरिबा पोकपदगी सीबा फाउबगी मनुंगदा पांगथोकलिबा कर्मसिंग असि ngasiदगी सही कुंथ्रा मंगागी ममांगदा ओइरंबदुदगी यामना थैथरकलबनी मरमसिना मेना उहौबा अमदी तौनरमदबा हाइबसिना पोट अमगी अचुंबा लेपा खक यारोय लंगलबा हिराबो लैनुंगदा मिनरल अमदी अतोपा रॉक कयाना मसक मांगहनबगुम सनातन धर्मसु मतमगी इचेलना मागी असेंग मसक हेक मांगलकपा मतमदा अदुगुंबा ओइदबा चटनबी कयाबु महापुरुषसिंगना हेक सेंगदोकपीदुना ngasi phauba lakli Manipuri Vaishnav Singh ngasi pangthokliba thauramsingsi pulapna ningthau koldagi matau tamlakhiba ngaktani maram asina tauhaidaba kaya ama ngasi tangai phadana samasida adumak tauri khudam amakhaktang laukatlabada mandirdagi lai lengba asishu amani asigumba kaya ama leiri aikhoigi phajakraba haina thariba singsi nungda munna yenglurabadi semdokningai ngaktani Vedanta ki matung inna pot amagi paroksha amadi aparoksha haina artha anilai yamna lai belonda aikhoina chak saribasi puk lambagi puk thanaba chabani haibasi chak chabagi paroksha oiba arthani chak saribasi aikhoigi system da energy down oirakpadagi chak aduna sugar onthokduna mai chakhallaga haksangda energy pinabagini haiba asina chak chabagi aparoksha oiba arthani asumna puja patha tauba matamdasu paroksha oina haksang sengtokpa asengba phi setpa amadi asengba mapam changi aparoksha oina isa asimak thigadoriba mantra adugi masak oinaba sagatli Haksangi maru oiba mapam singda mantra singdu happy masibu nyasa tauba haina khangnai asigumba nyasa asi paroksha oina mantra sing sinamba phishu haksangda thongi yamna ngalingai matamda block print laitringai dasu yamna wana harinam mantrabu langna hattuna saba khudon ani mukpakpa phi ama lugun sibagum sinarami madubu Uttariya haina kawi Uttariya haibadi haksangi khwang mathakta thongba phibu khangnai madu yamna tangna ahal laman singna Brindavan chingbadagi lairaklaga yagya tauba amadi laigi maru oiba thorum khudingmakta haksangda thongnarami adubu ngasidi print tauba phi marang kaina phanglabana Uttariya asi market ta phangkhidre thirabadi phanglambasu yai Adubu hauzikti kaman oina sizina kidre. Mathaki wafam asina namabali asi nam sonba amadi puja patha taubada sizina gadabani haibisigi pramani. Aduga masi kai kupnaba phi amadi natte. Kuppa yade haibidi laiti. Kanagum amasiramdai matamda namabali tulasi amadi gopi chandana chingmana laiteng laba haibidi
masada paklabadi jom gi dut chingnamabu yom lokta pubungamdi adugumba mahak adudi haksang thadoklaba matungda Vishnu lok natraga Krishna lokta chatli adubu siraba matungdasu mabu ikai khumnaba utpa oina kaida namabali kuppada karishu akaibadi leite loisilakpada thamjaningba wafamdi daitya leiba Sri Sri Govindaji Brahma Sabhagumbana Mina Maram Chaba Wahang Natraga Wakat Thankalakpa Matamda Ningthijana Sengdokhaningi Mamangdasu Gyan Tanadabadagi Miyamgi Mihut Amana Phawba Akanba Wafam Thamlakhiba Laikre Adubu Ayamba Matamda Tumina Laisingali Aduga Se Sang Sunaba Leiba Staff Natraga Sebari Singna Authority Saduna Decision Amata Pidaba Phagani Haina Khanjai Kanagumba Amana Karigumba Thoram Ama Sri Sri Govindaji gi complex ta Sinjagi Haidaklabadi Madugi final approval adu temple board khakna pigedabani Maramasina Aikoigi Mapamasida Madu Chatnai Chatnade Haibagi Mahutta temple board tagi Ayaba Lobiu Haidabadi problem Amata Lairoi Haina Haijaningi Amukahanna Ikai Kumnajariba Yamba Manindra Konsambu Thagachari Matungdasu Asigumba Mamal Yamlaba Wapamsing Manipuri Vaishnab Singi Damakta Pukatpira U Haina Yambabu Bhakti Kachari Hare Krishna